la lengua española castellana. Vamos a comenzar hablando por el origen e historia de la lengua castellana. El español proviene del latín, ya que la mayor parte de la península ibérica que fue conquistada por Roma formaba su imperio, y como muchos imperios europeos, estos fueron adquiriendo idiomas autónomos que eran parte y mezcla de lo que se conoce ahora como el latín, que es una lengua muerta. El latín, junto con otros derivados, otras lenguas que eran propias de la zona, con el tiempo se fue mezclando y se llegó al latín vulgar o como se conoce el castellano antiguo. Entonces, donde surgió la primera versión del español o castellano era con la influencia vulgar, como la que ya demostré. Después, durante el reinado de los monarcas, eh, el dialecto castellano de España ganó amplia aceptación en la reconquista de España en el año 1942, donde se dio importancia a la gramática. Después de esto, el rey Alfonso X tuvo un gran paso, ya que gracias a este, que era muy letrado, se dio una gran expansión a nivel España y se logró la formalización del castellano antiguo, no del actual que conocemos a día de hoy. Después de esto, pasamos a hablar a la evolución de la lengua castellana. 200 años antes de Cristo llegan los conquistadores a lo que es la península ibérica. En los siglos 3 y 5 después de Cristo, en la península ibérica es cuando se influencia a los nativos y a las personas que habitaban el lugar con el latín, gracias a los conquistadores. En el siglo V termina la dominación romana hispánica y se planta la lengua romance, que es el castellano como lo conocemos ahora, que proviene del latín vulgar y el griego. Aunque en el periodo era muy diferente a como lo conocemos hoy en día. Tenía varias discordancias y no era un idioma completamente sólido. Después, en el siglo VII y siglo X, los musulmanes invaden la península ibérica. Esto ayuda a que el castellano tenga una evolución más fuerte y que se nutra más de lenguas. En el siglo XII y XIV, el rey Alfonso X, como bien dije, eh, como es una persona letrada, ayuda mucho al castellano, a su gramática y a varias cosas para que sea más conocida a nivel España. En los siglos XV y XVII, la lengua española castellana empieza un reinado gracias a la conquista que tiene América, o por lo menos los indicios que tenía en la conquista América. En el siglo XVI, en 1539, nació en Cusco, actual Perú, el Inca Garcilaso de la Vega, hijo de español, que gracias a su texto fue un antes y un después en el idioma, ya que fue un texto castellano escrito por un mestizo. En el siglo XVII, en 1605, se publica la primera parte del Quijote, que es una de las mejores y considerado el padre de las letras castellanas. En el siglo XVIII y siglo XIX, en 1913, se fundó la Real Academia Española de la Lengua, que marcó un hecho que fue un antes y un después. Pasando a los choques culturales e influencias a la lengua castellana, tenemos como introducción que sabemos que el español no es netamente autónomo y que se ha ido nutriendo a lo largo de los años con diferentes lenguas. Solo un 60% es autoritario y un 40% es derivado de otras lenguas, como podemos ver aquí, el inglés, francés e italiano. El inglés es uno de los más conocidos
ya que se utilizan muchos términos actualmente, como mouse, ok, stop, entre otros. Del francés surgen varias palabras como peluche, joya y otros. Del italiano, pasta, entre otros. Después tenemos al árabe, que es que tuvo una gran influencia gracias a la conquista y de ahí derivaron varias palabras como limón y guitarra. Del euskera, o sea, del vasco, tienen una amplia cantidad de palabras por su origen indoeuropeo. Después del quechua, un idioma autónomo de la región sudamericana, se tienen varias palabras como llanta, cóndor, papa. El quechua es una de las lenguas que más aportó a la lengua castellana y que más representa a nosotros los sudamericanos. Y como último tenemos el griego. El griego que por la historia y por todo lo que conlleva es la lengua que más ha influenciado a la lengua castellana, ya que se encuentran centenares de palabras con diferentes significados y palabras que directamente derivan del griego y que su etimología es enteramente griega. Muchas gracias por atender.